Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onora bekkún bála asó, ji alhamdulillah, añára bála así. Tóile añára 4 lombor sobok loi aijja abar agi giyói, házir ói onorar muúntu. Tóile Allah basai rakíle añára aijja añára cúru ttú ki goijjum, céc goríbolla cesta goijjum. Tóile añára sai. Tóile añára 3 lombor part or mazé asé ma foijjonto sai. Ma bade asé de hoilé na. Tóile na añára hódi bade añára kibá gorí likí saiyum. Undi kettó subor mikká ekká gorí gúrai aní eriya. Undi kini fak gorí re liya undi di. Uore hoó de hoilé na. Añára abar sai, za goddil, undi kettó uore mikká gúrai aní. Uore mikká dikká gorí gúrai aní eriya. Mazé to ful táke man, abar kini gúrai aní liya undi di. Boro sómot na dóil, za dóil. Tóile añára na, ibáre hoó de hoilé na. English or mazé hoilé na eriya. Na bade sain diba hoilé wa. Tóile añára wa hódi ibáre kibá gorí likí saiyum. Wa re de asé abar uore mikká ttú gúrai aní re mazé to ful táke abar gúrai. Abar gúrai aní lamor part ziyán asé iyan dhoóñr gorí aní re uore mikká tuli abar kini les na lagi. Ibáre hoó de hoilé wa. Añára abar saiyum. Uore mikká ttú fak gorí aní re mazé to de ful táke gúra mikká gorí abar gúrai. Tóile abar lamor part to dhoóñr gorí gúrai aní uore mikká kini tuli abar kessú di di. Ibáre hoó de hoilé wa. English or mazé hoilé wa eriya. Tóile wa bade sain diba hoilé kinna wa. Tóile kinna wa zibá asé ibáre ulda fecon an ekku gurgula gorí re, lere gúrai di di. Tóile endiya gorí kessú uore mikká gúrai re di di eriya, uore mikká tassa gorí kessú tuli, abar mikká uzu gorí tani aní eriya, gúrai re, uore mikká tuli endiya ki diyum, fura di diyum. Ibáre hoó de hoilé kinna wa. Abar saiyum, matáttu kini ulda fecon an gorí di eriya, uore kini tassa gorí uore mikká tani. Bade mikká uzu gorí tani aní, lamottu gúrai aní eriya kini uore mikká tuli, abar endiya fura di diyum. Zate iyan loi iyan loi ki no fán, uzu no fán, ki barai ana. Tóile ibáre hoó de hoilé kinna wa. English or mazé hoilé kinna wa eriya. Ibáre hoó de hoilé kinna wa. Tóile ibáre na, wa, kinna wa, yar uore sain diba hoilé ya. Ya hódi ibáre ki gorí likí saiyum añára. Ya likí diba hoilé ra annar ulda. Kiyá tassa uzu gorí haldi gorí aní eriya, uore mikká ttú gúrai aní, mikká uzu gorí tani aní gúrai di. Ibáre hoó de hoilé ya. Ya abar saiyum. Haldi ekku tani aní uore mikká gorí de asé, gúrai aní ere ful rakí mazé, lamottu gúrai ere di. Ibáre hoó de hoilé ya. English or mazé hoilé ya eriya. Tóile ya bade sain diba hoilé kinna ya. Kinna ya re kibá hoilé ki añára saiyum. Kinna ya likí diba hoilé de endiya gorí di diyum. Kinna ya zibá asé ibáre ekká gorí gúrai aní re endiya gorí di di eriya. Kini gúrai di diyum. Zate ikká fari zede no goijjum, ikká wa gorí diyum. Wa gorí aní kini tuli abar ikká gorí diyum. Lamottu fura nutta di diyum. Lamottu nutta diyum. Ibáre hoó de hoilé kinna ya. Ibá hoilé ya, ya fura asé ibá hoilé kinna ya. Ibáre hoó de hoilé English ot kinna ya. Tóile kinna ya bade saiyum. Kinna ya bade sain diba hoó de hoilé nga. Nga re kibá hoilé ki añára saiyum. Nga likí hoilé kini mikká ttú uore mikká ttú mikká tani uzu gorí gúrai iba. Gúrai aní iyan ttú baáre loi zaiyum. Baáre mikká ttú gúrai aní abar ikká gorí ki diyum, les di diyum. Ibáre hoó de hoilé nga. Abar saiyum. Uore mikká ttú mikká uzu gorí tani aní, ikká gorí gúrai aní ere, ikká di diyum. Kini baáre gorí di di, ar ikká ttún abar wafes aní ere, ikká les nila di. Ibáre hoó de hoilé nga. English or mazé hoilé nga eriya. Nga, nga bade sai, nga bade zibá sai, ibá hoilé ya. Hoddúr de asé yar na ya hoito, ibá na ya no, ibá hoilé ya. Ya re kibá hoilé ki saiyum añára. Ya re likí diba hoilé, kini gorí gúrai aní ma. Kini gorí gúrai aní, abar uore mikká tuli iyan ttú. Uore mikká tuli abar mikká uzu gorí tani aní, gúrai di. Ibáre hoó de hoilé ya. Abar saiyum. Iyan ttú gorí ere aní, kini dur aní, kintu abar wafes loi zaiyum. Uore mikká, abar mikká uzu gorí tani aní, kini gúrai diyum. Ibáre hoó de hoilé ya. Ibáre hoó de hoilé ya. Tóile añára sábat asé saiyum cúndor gorí ere. Acá gorí onora leká cúndor saiyón. Tóile añára cúruttu dase amot ekka fori saiyum. Ar dase ki, dase honnor ki báfe hoó, añára yián kéyal gorí saiyum. Tóile añára sai, tóile añára cúruttu saite óile cúru gán óile 1 lombor sóbok, hézor hórof okkór. Yián óile cúrur dase gonzi. Yá fore sai, yá fore zibá asé íba óile na. Tóile na, zibá asé íba óile íbar dase nera hóruf buli hoibo, íba wa hóruf no óibo. Ar wa zibá asé íba óile wa hóruf. Yá fore asé kinna wa. Kinna wa zibá asé íbare yó wa hóruf buli hoibo. Yá fore asé óile ya. Ya zibá asé íba yó wa hóruf. Óile kinna ya. Kinna ya zibá asé íba yó wa hóruf no óibo, íba óile nera hóruf. Yá fore asé óile nga. Íba na no, íba óile na, íba óile nga. Tóile yá fore asé óile ya. Ya zibá asé íba yó wa hóruf. Tóile abar añára dase abar cúndor gorí ebbar fori sai. Na, wa, kinna wa, ya, kinna ya, nga, ya. Tóile acá gorí onora cúndor dase buzí faijjó. Tóile onora ziín dase sai aijja dase dur mazé céc. Añára asé de añára cúru dase aijja ki giyé dur mazé céc ói giyé. Onora cúru óite céc foijjonto ziín video ókkol tulí sóbok ókkol tulí cúndor gorí ere kéyal gorí dase onora mane cúndor gorí ere lekí fori saiba nize baze. Tóile onorattú sóo ki ói zaibo, asté asté cúndor bála gorí zani zai fariba. Tóile añára ettuku mane añára ki gorí céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.